Pungatta, borsa sirumonggur, kapling baru. Ima di na ngadupi gokodok jojo muna. Ima di naong majalo pasu-pasu parbogason, berenami, dok borunami, sebagas joron itu hatta. Jadi kami pe secara punguan las marohanami itu. Talumobi mahamuna. Diaka partikian, nong liling, pinarsita, jupang mana niluluat dabuk marginalahan di bagasa sadarion nunga saut be itu na pinarsita ni rohami asa dohon nami ma tuitoku doho tuleku asa tio ma gajang tio ma ni sumur gajang ma ni bodar sa si gajang umur mai botokku do leku sai sitoro pinopar jadi asa dohon nami ma se songon na tua-tua tubuh ma tutup purni hotang. Itu dia pe itokku mangalaka dok leku tujulan narion satu lisi mah muda potar pasamotan. Asang gia ma tutu marhite-hite di bagasa sadarion itokku lam tuhi pas nama leku pe lam tuhi pas nama diaka ular rumah tangga di lewat hatta ma tuhamuna akka hahi pasodot las niroha tujulan neron asang gia lam gajang umur ni tokku do leku asang gia ma tutu marite hite ulaun ni bere sedarion anggia ma tarap tari mago ma aka na dau siapa kirimam muna asang gia ma dohon nami ma songon hata ni na tua ador haduk kama tugu-tugu ni lobu ador hatiti ma tugu-tugu ni horbo nang mai tokku sahur matua saha tu namar nini saha tu namar nono kesoni ma tu berekku do tu boruku molo tu berekku dohonokku ma songon hata ni di bata imana tersurat di Mazmur 120 lalu. Didok disi berbahagialah setiap orang yang takut akan Tuhan yang hidupnya menurut jalan yang ditunjukkannya. Ayat 2, apabila engkau memakan hasil jerih payahmu, apabila engkau memakan hasil jerih payah tanganmu, berbahagialah engkau dan baiklah keadaanmu. Istrimu akan menjadi seperti pohon anggur. Ya bre ya. Istrimu akan menjadi seperti pohon anggur yang subur di rumahmu. Anak-anakmu seperti tunas pohon zaitun di sekeliling mejamu. Sesungguhnya demikianlah akan diberkati orang laki-laki, ya, orang laki-laki dikatakan di sana yang takut akan Tuhan. Dan inilah bere menjadi dasar hidup kita sebagai keluarga, apalagi kita seorang laki-laki. Kita adalah menjadi imam di tengah-tengah keluarga. Jadi harus takut akan Tuhan. Ketika kita takut akan Tuhan akan mengalir berkat-berkat kepada kita. Jadi sebelum hari ini kita pernah jumpa. Kita berbicara tentang bagaimana mau kapan mau berkeluarga. Tapi itulah doa. Doa orang-orang yang benar. Mama, bapak udah selalu berdoa untuk hal ini. Jadi biarlah keluarga yang baru diberkati Tuhan harus takut akan Tuhan. Ado jadi dohon nami matu berekku dohon songon hatan ini tua-tua. Tuan lak ma tuan sikoru di dolok ni perbatua. Tuan lak mahamu, tuan anak mahamu tuan boru. Dongan muna ma saur matua. Ador hati. Saya horas ma berekku jala terhis do boruku. Sai sahak matu nama ratu. Matu ya pasatami songon hata sian pungatta borsa sirumonggur di sona dong do nahu patu pahami donon nami ma ito lae songon kesepakatan di tongo-tongan di pungatta sian anggota apalagi akka pariba muna asa sititi masih hopa golang-golang pangarahuna molo tuk songon ope na buyan no di patupa akka hita sa tonga-tonga ni pungan siya tuwata di batama na mangguhi pasu-pasu. Namang pande nami.